Республикӑн ял хуҫалӑх министерствипе Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ пултарулӑх ӗҫӗсен конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ирттернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Тӑван ял, хула, ӗҫ ҫыннисем, агропромышленноҫ комплексӗн аталанӑвӗ ҫакӑ йӑлтах шкул ачисемпе студентсен хайлавӗсенче, сӑн ӳкерчӗкӗсенче, журналистсем хатӗрленӗ радио-телекӑларӑмсенче сӑнланнӑ. Тӳресене ҫӑмӑлах килмерӗ. Мӗн пур ӗҫе пӑхса тухма вӗсене самай вӑхӑт кирлӗ пулчӗ, тет аграри университечӗн ректорӗ Андрей Макушев. Районсенче пурӑнакансем кӑна мар, хула ачисем те конкурса хастар хутшӑннӑ. Семен Кабаев Ҫӗмӗрлере пӗрремӗш шкулта пӗлӳ илет. Тӑван хулана халалласа сочинени ҫырнӑ вӑл. Римма Заболоцкая вӗрентекен пулӑшнипе тӑхӑр ҫулти арҫын ача паха та пуян ӗҫ хатӗрленӗ. Ҫакӑ ӗҫпе ӗҫлеме пире питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ, мӗншӗн тесен Ҫӗмӗрле хули вӑл ватӑ хулах мар, анчах та унӑн историйӗ питӗ пуян. Ӑҫтан пуҫланса кайнӑ, мӗншӗн Ҫӗмӗрле ятлӑ пулнӑ ҫак хула тата ытти тӗрлӗ ыйтусене эпир Семенпа пӑхса тухса ҫакӑн пек сочинени ҫырас терӗмӗр, хутшӑнтӑмӑр, пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Куншӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр, кӗтменччӗ те ҫакӑн пек вырӑн пуласса пирӗн. Конкурса йӗркелекенсене ял хуҫалӑх министерствипе ял хуҫалӑх академине пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Канаш районӗнчи Олеся Михайлова вара конкурса сӑнӳкерчӗксем ярса панӑ. Унта вӑл ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансемпе паллаштарать. Сӑмах май, ҫак номинацире чи нумай хутшӑнакан пулнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал шкулӗнче пӗлӳ илекен Юлия Удюрова конкурса видеоролик тӑратнӑ. Вӑл та ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Эпӗ видео ҫыртарнӑ, унта хамӑр Хурамал ялӗ ҫинчен каласа панӑ, ҫанталӑкне кӑтартнӑ. Хурамал вӑл питӗ хитре ял, ӑна питӗ вӑйлӑ юрататӑп. Эпӗ ҫӗнтернишӗн питӗ вӑйлӑ савӑнтӑм, сада ҫывӑх конкурссенче хутшӑнасшӑн. Конкурс питӗ тухӑҫлӑ пулчӗ. Ун чухлӗ ӗҫ килет тесе шутламан та эпир. 97 автор хӑйӗн ӗҫӗсене пире ярса пачӗ. 300 ытла ӗҫ. Тӑхӑр номинаци пулнӑ пирӗн. Сочиненисем те, эссе, сӑн ӳкерчӗксем, ача-пӑча хӑй ӳкернӗ ӳкерчӗксем. Профессиллӗ журналистсен ӗҫӗсене уйрӑммӑн хакланӑ. Республикӑри агропромышленноҫ комплексӗн аталану ҫул-йӗрӗ вӗсенче лайӑх палӑрать. Пичет кӑларӑмӗсенче фермер хуҫалӑхӗсен ӗҫне ҫутатнӑшӑн Лариса Никитина диплома тивӗҫрӗ. Пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшакансем харӑсах икӗ номинацире палӑрчӗҫ. Чи лайӑх радиосюжет Ирина Паргееван. Мӗн акатӑн ҫав шӑтать кӑларӑмра вӑл специалистсемпе пӗрле ҫӗр ӗҫне туса пырассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явать. Телевиденипе кӑтартнӑ сюжетсенчен алран кайми кӑларӑм пысӑк хака тивӗҫнӗ. Ӑна Екатерина Фомина ултӑ ҫул ытла ӗнтӗ хатӗрлесе пырать. Унта вӑл республикӑри ялсен пурнӑҫӗпе, хуҫалӑхсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарать. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене пурне те дипломсемпе тата парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫакӑн пек тупӑшусем ачасене тӑван кӗтесе юратма, ун кун-ҫулӗ пирки ытларах пӗлме пулӑшнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Конкурса йӗркелекенсем ӑна йӑлана кӗртме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.